Isehlo esiphantse sashiya usapho lakwaThukuthezi lungenakhaya. Unombulelo nomzukulwana wakhe babelele ngexa ikhaya labo litshayiswa itraki. Ndibuhlungu mna mntanam nendlu nantsi idilikile. Nesingcwabo umama wam ungcwatywe nomntana wam ngokukhatshana. Ngoba ndixotyokele into yonke nezitya neentoni neekhabhathi zam sobokile ne-atrop. Ngoba ndinancedo ndiyazi uba ndizoncedwa yintoni. And nezitya zam nezikhabhathi zam zimoshakeleyo nee-atrop zam andizazi uba ndingazivusa kanjani uba ndisebenza ngemali epeyi kuphela. Usapho lufuna umnini itraki ancedisane nabo. Into asincedise kuya kuzama awukhwindlu. Abantu bayakuhlala phandle. Babe khuselekile akho ukhuseleke intungu kumoya ehlobo. Enabalala abantu apho kugodola. Abaninzi bayi7 ngale okanyana incinci abantu. Emva kwe-accident idatha ndadibana nefemdi. Ndabacela ixolo ngale ngozi eyenzekileyo. Ndakhupha igusha ke ngoku sathenga nee-groceries ze-5,000. Saya nasemochari ke ngoku sakhupha imali elingena ne-6,000. U-insurance uyivumele aclaim esifakileyo kulaa ndlu. So ngoku sisalindela njena ke ngoku kufike laa mali sikwazi ukuthenga ke ngoku izinto sikwazi ukuqasha abantu abazayokha ke laa ndlu. Baninzi abantu abathi behlelwe kuku kweli phondo. Ukutshayiswa kwendlu yitraki kufaka into esiyibiza uba yi-civil okanye ityala apho bazokleyima khona bekleyima ukonakalelwa yindlu. Bangakwazi into okokubana kwaba baswelekileyo bakleyime i-loss of support. Umqhubi wetraki ubekwe ityala lokubulala ngokungenanjongo. Usapho lona lucela amancedo. Ndingulwandile Mbulali, eDyoki.